ado nga abang iti Bandalon sa jay barangay pagdildilan na San Juan del Oñon iti nagbula iti mais kompra iti nagbula iti tabako. Dahito iti inragawag ni Abado Sobrepeña, presidente iti Farmers Association iti barangay pagdildilan San Juan La Union. Nakunana nga iti agdamak kakayatan dagitay Bandalon iti agbula iti mais no may kompra iti tabako kapanan nata iti tabako gamin kat nalakang madadael kan kasabatan adu dagiti kalaban na kaskama iti todo wano dakes kasasaan iti panawin kabatan nga iti maismat katahaan unay uno kay kaet na nga matudwan ilalawag ni Sobrepeña nga dito iti rason no apay ta ijay barangay da kat adado nga amang dagitay nagmula iti mais na kuna na pay nga nalaka iti panagmula iti mais no may kumpara iti tabako may plagip gamin nga iti napalabas nga bulan kat nadadael mo rin iti tabako dagiti Bandalon gapanan na iti saan nga napagpakadaan nga panagtudo na nga doon sa linok at kinumpirmar iti Department of Agriculture nga ado dagiti mula dagiti Bandalon nga tabako iti nadadael gapong badlangan iti bagyo ilalawag pay ni Sobrepeña nga kay datatan iti panagbulat ti mais ken nalaklaka dagitoy nga magatang gapunan natahan nga problema iti panaggatangan iti mais gapunan nata adubutan dagiti pasyal dagiti barangay tapno istakat ang katenda dagitoy produkto dagiti Bandalon nga mais iti saan nga sa epekto na no basit iti produkto nga tabako kat nababamot iti bingay iti lokal nga gobyerno manipod iti excise tax iti tabako wala manipod iti Republic Act 71. Ito din Bombod Daniel Azabal sa Bansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union Basta Radyo